Bir yol razgelmesi oldu Lenina sokaanda, angısında yaralandı uşak 11 yaşında. Nicä haberledilär poliţiya izmetindä, Opel Vectra arabasını kullanardı uşak, tamannamadıyın 18 yaşını, Komrat yaşayanı, angısında yoktu lääzımnı dokumentlär arabaya. O esap almadı uşaa, angısı geçärdi yolu. Üürenciyi kötü halda götürdülär Komrat dolay bolniţasına. Doktorların laflarına görä, uşaa geçireceklär Kişinöva. Значит, ребёнок поступил после ДТП, дорожно-транспортного. Uşaa getirdilär yol razgelmesindän sora, uşak bulunêr komada. Çok yaraları vardı. Çaardık sanaviaţiyayı, geçirdik hepsi lääzımnı kontrolleri. Çaardık sanaviaţiyayı, bekleeriz, ki geçirmää onu Kişinöva. Uşak 2019-cu yılın duuması, 11 yaşında. 2009 года рождения, 11 лет ему. Poliţiya izmetindä haberledilär, ani yol razgelmesi olayı için geçirerlär kontrol etmeyi. 2022-ci yılın çiçek ayın 21-indä saat 15 minutsuz 2 poliţiya inspektoratına geldi danışmak, ani Lenina hem Çkalova sokakların köşesindä oldu yol razgelmesi. Zaametçilär geçirerlär kontrol etmeyi, angısının çıkışlarına görä kabledecez kararı. İkinci yol razgelmesi oldu Gavrilova sokaanda, yakın Mariya tükänına, neredä uruldu iki araba. Birisi poliţiya Dacia Duster arabası hem miniven. Maşinada oturardı poliţiya zaametçileri. Miniven kırdı bir evin tokatlarını. İkisinin dä maşinaların tehnika tarafından çok kırıkları vardı. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, GRT Haberlär.